La pluie martelait les vitres du dortoir comme un avertissement du destin. Mais ce soir-là, à Paris, rien ne pouvait me préparer à l'orage qui grondait en moi. J'avais 21 ans. Et Julien, mon meilleur ami depuis l'enfance, était là. Immobile, les yeux rivés sur mon corps nu. Vulnérable sous la lumière pâle de la lampe de chevet. Dans cet instant suspendu, où le temps s'effilocha comme un fil de soie, je vis dans son regard non pas du dégoût, mais une faim ancienne. Un secret que nous avions tous deux enterré sous des années de rires complices et de nuits blanches à refaire le monde. Ce n'était pas censé arriver comme ça. Notre chambre, nichée au cœur du quartier latin, était un sanctuaire de désordre joyeux, des piles de livres sur Sartre et Camus entassées près du lit superposées. Des affiches délavées de la Tour Eiffel et de Festival de Cannes punaisées aux murs jaunis par l'humidité. Julien et moi, deux Parisiens pur jus, avions grandi ensemble dans les ruelles étroites de Montmartre, partageant des croissants volés aux boulangeries et des rêves d'évasion. Lui, avec ses cheveux blonds en bataille et ses yeux bleus qui pétillaient comme la Seine au soleil, était le frère que je n'avais jamais eu. Moi, Alexandre, aux boucles châtaines indomptables et au sourire timide qui masquait mes doutes. Je le suivais partout, admirant sa confiance insolente. Nous étions inséparables, unis par un pacte tacite, les filles, les fêtes, les ambitions littéraires. Mais sous cette amitié, un courant souterrain bouillonnait. Invisible, inavoué. Ce soir de novembre, l'air était chargé d'une électricité inhabituelle. Nous venions de rentrer d'une soirée arrosée au caveau de la Huchette, où le jazz avait vibré dans nos veines comme un filtre. Julien avait dansé avec une fille aux lèvres carmin. Et moi, j'avais feint l'indifférence en sirotant un pastis trop fort. De retour au dortoir, l'alcool coulait encore dans nos rires. Mais une fatigue lourde nous enveloppait. À la douche, mon vieux avait lancé Julien en se jetant sur son lit du bas. Torse nu. Sa peau pâle luisant sous la lueur orangée du réverbère extérieur. J'avais hoché la tête, le cœur battant sans raison, et m'étais glissé dans la minuscule salle de bain attenante. Une boîte de carrelage froid où l'eau chaude était un luxe rare. Sous le jet tiède, l'eau ruisselait sur ma peau, emportant les traces de la nuit. Je fermais les yeux, laissant mes pensées dériver vers Julien, toujours Julien. Avec son rire qui faisait fondre les barrières. Son épaule contre la mienne dans le métro bondé. Depuis des mois. Ces images me hantaient, un effleurement accidentel lors d'une randonnée en forêt de Fontainebleau. Le parfum de son savon qui s'attardait sur les draps partagés. Étais-je fou? Nous étions des amis. Des hétéros assumés dans un monde qui tolérait à peine les failles. Pourtant, ce soir, l'alcool dissolvait mes chaînes. Je sortis de la douche. Une serviette négligemment nouée autour des hanches. Et poussai la porte sans réfléchir. Il était là. Assis sur le bord du lit. En boxer gris. Un livre ouvert sur les genoux, L'étranger de Camus. Ironie du sort. Ses yeux se levèrent. Et le monde s'arrêta. La serviette glissa. Inopportune. Traîtresse. Et je me tins nu devant lui. Exposé non seulement dans ma chair, mais dans l'âme que j'avais si longtemps niée. Julien ne bougea pas. Son regard, d'abord surpris, s'adoucit en une caresse muette, descendant le long de mon torse, s'attardant sur les courbes de mes muscles tendus par la gêne.
remontant à mes yeux où la panique le disputait au désir refoulé. Alex, murmura-t-il. Sa voix rauque comme un violon écorché. Le silence s'étira. Épais. Chargé de tout ce que nous n'avions jamais dit. Je ramassai la serviette d'un geste fébrile. La nouant autour de ma taille. Le cœur cognant comme un tambour de carnaval. Désolé. J'ai pas fait gaffe. Ma voix chevrotait. Pathétique. Julien secoua la tête. Un sourire fugace aux lèvres. Mais ses joues rosissaient, trahissant le tumulte intérieur. T'excuse pas. C'est rien. Mais ce n'était rien de rien. L'air entre nous crépitait. Imprégné d'une tension nouvelle. Électrique. Il se leva. S'approchant d'un pas. Et je reculai instinctivement contre le mur froid. Sa main effleura mon bras à un contact innocent. Pourtant brûlant comme une braise. T'es beau. Tu sais? Les mots sortirent. Suspendus. Avant qu'ils ne se reprennent. Rougissant furieusement. Je veux dire. T'es mon pote. Quoi? Cette nuit-là. Nous fîmes comme si de rien n'était. Allongés dans nos lits superposés. Séparés par une simple planche de bois. Nous parlâmes jusqu'à l'aube de tout et de rien, des examens à venir à la Sorbonne. Des rêves de voyage en Italie. Des filles imaginaires qui peuplaient nos fantasmes. Mais sous les mots, le courant persistait. Un fleuve souterrain qui menaçait d'emporter nos digues. Je l'entendais respirer en dessous. Son souffle irrégulier. Et je me demandais s'il revivait la scène. Si mon corps nuantait ses paupières closes comme le sien le mien. Les jours suivants furent une danse maladroite sur des œufs fragiles. À la fac, nos regards se croisaient dans les amphis bondés. Prolongés d'une seconde de trop. Chargés d'interrogations muettes. Julien riait plus fort. Touchait mon épaule plus souvent. Comme pour tester les limites. Moi. Je fuyais. Prétextant des révisions solitaires à la bibliothèque Sainte-Geneviève. Où les rayonnages sombres abritaient mes confessions silencieuses. Étais-je gai? Bi? Ou juste perdu dans l'illusion d'un amour fraternel dévoyé? Paris. Avec ses boulevards haussmanniens et ses cafés enfumés. Semblait conspirer contre nous, chaque coin de rue évoquait impossible. Chaque coucher de soleil sur le pont des Arts un appel au saut dans l'inconnu. Puis vint la tempête. Une semaine plus tard. Lors d'une fête d'anniversaire chez un ami commun. Dans un loft du Marais au quartier gai par excellence. Ironie cruelle. L'alcool coula à flots. Et avec lui. Les masques tombèrent. Julien dansa avec moi. Nos corps se frôlant au rythme d'une électro lancinante. Et je sentis son souffle chaud contre mon oreille, Alex. Ce soir-là. Je peux pas arrêter d'y penser. Mon cœur s'emballa. Nous sortîmes fumer sur le balcon. La ville scintillant en contrebas comme un joyau profane. Moi non plus, avouai-je. La voix brisée. Ses lèvres cherchèrent les miennes. Hésitantes. Puis affamées. Et le monde explosa en un baiser salé de pluie et de regret. Mais le paradis fut bref. Le lendemain. Julien se mura dans le silence. Évitant mes yeux. Prétextant un mal de tête. C'était une erreur. Mec. On est potes. Rien d'autre. Ces mots me lacérèrent comme un rasoir. Je compris alors la peur, la société française.
Si progressiste en façade. Tolérait mal les amours qui défiaient les normes. Sa famille conservatrice du 16e arrondissement. La mienne artiste mais fragile. Nos amis hétéros qui nous taquineraient sans fin. Nous nous évitions. Le dortoir devenant un champ de mines. Les nuits étaient les pires, allongées au-dessus. J'entendais ses sanglots étouffés. Et les miens coulaient en silence sur l'oreiller. La crise culmina un soir de décembre. Sous une neige rare qui enveloppait Paris d'un manteau virginal. Julien avait disparu toute la journée, je l'imaginais avec une fille. Effaçant notre péché. Paniqué. Je le pistais jusqu'à un bar miteux près de Bastille. Où il noyait son chagrin dans du whisky bon marché. « Pourquoi tu fuis » hurlai-je en le rejoignant. Ignorant les regards curieux. Il se tourna. Les yeux rougis, parce que j'ai peur. Alex. Peur de te perdre? Peur de ce que ça veut dire. Et si on était maudit? Ces mots, chargés de honte internalisée, me brisèrent. Je l'attrapai par le col. Le plaquai contre le mur extérieur. La neige fondant sur nos visages en larmes. On n'est pas maudit. On est vivant. Et je t'aime. Julien. Pas comme un frère. Comme un homme aime un homme. Ce fut le déclic. Dans la ruelle enneigée. Nous nous embrassâmes à nouveau. Farouchement. Défiant le froid et les ombres. Mais le drame n'était pas fini. Revenant au dortoir. Nous trouvâmes la porte forcée, un cambriolage banal. Mais nos journaux intimes, ces confessions écrites à la main. Où j'avais couché mes doutes sur mon attirance pour lui avaient été lus. Photocopiés par le voleur et anonymement envoyés à la direction de la fac. Le scandale éclata, rumeur. Regard en coin. Un proviseur homophobe qui menaça d'expulsion. Julien. Effondré. Envisagea le suicide, je le trouvai un soir. Une lame à la main. Sur le toit du bâtiment. La ville indifférente en bas. Ne saute pas, suppliai-je. Rampant vers lui sur les tuiles glissantes. Pense à nous. À ce qu'on pourrait être. Il pleura. Se tourna vers moi, mais le monde nouait. Pas tout le monde. Et on se battra. Ensemble. Je le serrai contre moi. Nos corps tremblants fusionnant dans la tourmente. Ce soir-là. Nous parlâmes des heures. Dévidant nos peurs, son premier crush sur un garçon au lycée. Caché sous des bagarres homophobes, mes nuits solitaires à questionner mon identité. L'aube nous trouva enlacés. Résolus. Les mois suivants furent un combat acharné. Nous militâmes discrètement au sein d'associations LGBT de la Sorbonne. Transformant notre douleur en force. Julien écrivit une lettre ouverte. Anonyme d'abord. Puis signée. Qui fit le buzz sur les réseaux, l'amour n'a pas de genre. Mais la peur en a un. Les soutiens affluèrent à amis. Prof progressiste. Même un article dans Le Monde. Le proviseur fut muté, nous obtînmes des bourses pour un échange à Berlin. Ville arc-en-ciel. Aujourd'hui. 2 ans plus tard. Nous vivons dans un petit appartement du canal Saint-Martin. Nos diplômes en poche. Écrivant un roman à 4 mains sur notre Odyssée. Julien. Avec son rire retrouvé. Me réveille chaque matin d'un baiser, moi. Je le regarde dormir. Émerveillé par ce miracle. Ce moment nu dans le dortoir n'était pas une fin. Mais un commencement. Il nous a dépouillés de nos illusions. Nous révélant nus à l'âme.
prêts à aimer sans chaîne. Dans les bras l'un de l'autre, nous avons appris que l'amour vrai, celui qui défie les tempêtes, est la plus belle révolution. La neige avait cessé de tomber, laissant Paris engourdi sous un voile blanc qui adoucissait les angles acérés de la ville. Julien et moi, enlacés sur le toit, sentions le froid s'infiltrer dans nos os. Mais la chaleur de nos corps pressés l'un contre l'autre formait une barrière invisible. Ses larmes coulaient encore, chaudes sur ma peau, et je les essuyais du pouce, traçant des sillons sur ses joues pâles. On va s'en sortir, murmurai-je. Plus pour me convaincre moi-même que pour lui. En bas, les lumières de la tour Eiffel scintillaient comme un phare lointain, rappelant que même dans les nuits les plus sombres, il y a des promesses d'aurore. Nous descendîmes du toit en titubant, nos mains liées comme un serment. Le dortoir, sens dessus-dessous après le cambriolage, portait les stigmates de notre vulnérabilité, tiroirs béants, vêtements éparpillés. Et sur la table, les enveloppes anonymes vides, témoins muets de notre exposition forcée. Julien s'effondra sur le lit, le visage dans les mains. Ils savent tout maintenant. Mes parents. Les tiens. Tout le monde. Sa voix se brisa. Et je m'agenouillai devant lui, prenant ses mains dans les miennes. Alors on assume. Ensemble. On n'a rien à cacher qui ne soit pas beau. Il leva les yeux. Et dans ce regard bleu tempête, je vis l'étincelle renaître fragile, mais tenace. Cette nuit-là, pour la première fois, nous fîmes l'amour. Pas avec la frénésie de l'urgence, mais avec une tendresse infinie, explorant nos corps comme un territoire inconnu et sacré. Ses doigts tracèrent les contours de mes épaules, descendirent le long de mon dos, et je frémis sous chaque caresse, redécouvrant en lui le garçon espiègle de notre enfance, mais aussi l'homme qu'il devenait. Je t'aime, souffla-t-il contre ma nuque. Et ces mots, simples, libérèrent en moi un torrent de joie mêlée de terreur. Nous nous endormîmes épuisés, enlacés. Le monde extérieur réduit à un murmure lointain. Le matin apporta la réalité brutale. Un email de la direction, convocation immédiate. Nous nous y rendîmes main dans la main, défiant les couloirs murmurants où les étudiants nous dévisageaient comme des reliques d'un scandale. Le proviseur. Un homme aux lunettes pincées et au costume trop amidonné, nous toisa avec un mépris voilé. Messieurs, ces allégations, si elles sont vraies, cela pose problème pour l'image de l'établissement. Julien serra ma main plus fort. Ce ne sont pas des allégations, monsieur. C'est notre vérité. Et si cela pose problème à l'image de la Sorbonne, c'est l'image qu'il faut changer. Pas nous. Sa voix, ferme malgré le tremblement, me remplit de fierté. Le proviseur balbutia, surpris par notre audace, et promit une enquête équitable. Dehors, sous un ciel gris perle, nous marchâmes le long de la Seine, les feuilles mortes craquant sous nos pas. T'as été incroyable, dis-je en l'embrassant sur la joue, indifférent aux passants. Il rit. Un son clair qui dissipa les nuages. C'est toi qui me donnes du courage, Alex. Sans toi, j'aurais sauté. Ces mots me glacèrent, mais je les chassai d'un baiser plus profond, nos lèvres scellant un pacte contre l'abîme.
Les semaines suivantes furent un tourbillon. Nos familles apprirent la nouvelle par des voies détournées, ma mère, artiste peintre dans le 18e, pleura d'abord de confusion. Puis m'étreignit en murmurant « L'amour est l'amour. Mon fils. Tant qu'il te rend heureux. » Le père de Julien, banquier rigide, coupa les ponts temporairement, envoyant des messages laconiques de déception. Mais sa sœur cadette, une rebelle tatouée, nous soutint farouchement, organisant un dîner familial où elle défendit notre cause avec une verve qui fit plier les résistances. À la fac, les rumeurs enflèrent comme une marée, certains nous acclamaient comme des héros. D'autres nous évitaient comme une peste. Un groupe d'étudiants conservateurs placarda des affiches homophobes dans les couloirs. La Sorbonne n'est pas un lupanar. Et une nuit, notre porte fut taguée de graffitis haineux. La peur revint, tapie dans les ombres, mais elle nous unit plus que jamais. Nous rejoignîmes Inter-LGBT, une asso militante, où des soirées de soutien nous enveloppèrent de solidarité. Là, nous rencontrâmes d'autres couples comme nous, un prof et son étudiant. Des jumeaux fusionnels. Leurs histoires, tissées de lutte et de triomphe, nous armèrent pour la bataille. Un soir, lors d'une manif pour les droits queer rue de Rivoli, la tension culmina. La foule scandait « Amour libre ». Mais des contre-manifestants, visages masqués, lancèrent des projectiles. Une bouteille vola, frôla Julien, et l'éclaboussa de sang, une coupure superficielle au front. Je le traînai à l'abri, le cœur en vrac. Et dans l'ambulance qui nous emporta, je jurai, jamais plus je te laisserai seul face à ça. Il sourit faiblement. Sa main dans la mienne, on est une équipe. Maintenant, guéri de sa blessure, Julien émergea de cet incident avec une détermination farouche. On écrit, déclara-t-il un matin, alors que le soleil filtrait à travers nos rideaux élimés. Notre histoire. Pour que d'autres ne se sentent pas seuls. Ainsi naquit notre projet, un blog anonyme d'abord. Puis un manuscrit. Assis à notre bureau improvisé ou une planche sur des caisses de vin, nous tapions des nuits entières, alternant rire et larmes. Je décrivais le moment fatidique de la nudité. Cette vulnérabilité qui avait fissuré nos armures, lui. Les nuits d'insomnie où il s'était haï pour ses désirs. Nos mots s'entremêlaient, formant un récit cru, poignant, qui capturait l'essence de notre amour, fragile comme une flamme de bougie, mais inextinguible. Paris, complice, nous offrait ses écrins secrets. Nous flânions dans le jardin des Tuileries au crépuscule, nos doigts entrelacés cachés dans les poches, chuchotant des promesses. Un après-midi, nous louâmes des vélos Vélib et filâmes le long des quais, le vent fouettant nos cheveux, riant comme des gosses. Imagine, dit Julien en freinant près d'un pont. Si on avait su plus tôt. On aurait perdu toutes ces années à se mentir? Je secouai la tête, non. C'était nécessaire. Ça nous a rendus plus forts. Et je l'embrassai là. Au grand jour. Défiant les regards curieux d'un couple de touristes. Mais les ombres persistaient. Le père de Julien, après des mois de silence, exigea une rencontre. Nous nous rendîmes chez lui, dans un appartement haussmannien du 8e, meublé de lourds chênes et de portraits ancestraux. L'air était étouffant, imprégné d'une rigidité bourgeoise. Fils, commença-t-il, les mains tremblantes autour d'un verre de cognac.
7. Folie. C'est une phase. Non. Pense à ton avenir. Julien se raidit à mes côtés. Père. Ce n'est pas une phase. C'est moi. Et Alex est ma vie. Le silence qui suivit fut assourdissant. Puis, miracle, une larme coula sur la joue ridée du vieil homme. J'ai eu un ami. Autrefois. Comme ça. Il s'est suicidé à cause de la honte. Je refuse que tu souffres pareil. Les bras s'ouvrirent. Hésitant. Et Julien s'y blottit. Sanglotant. Moi. En retrait. Sentis les nœuds se défaire. Ma propre famille fut un havre plus tôt. Ma mère, avec ses pinceaux tachés de couleur, nous invita à un vernissage dans sa galerie du Marais. Mon fils et son muse, lança-t-elle en nous présentant. Et la foule, bohème et ouverte, nous acclama. Ce soir-là, entouré d'œuvres abstraites évoquant l'amour fluide, nous dansâmes un slow improvisé. Julien murmurant, ici, on est libre. Pourtant, la crise personnelle rôdait. Julien sombra dans une dépression sournoise. Hanté par les et si le voleur revenait? Et si la fac nous expulsait? Les nuits. Il se réveillait en sursaut. Et je le berçais. Chantonnant des berceuses d'enfance. Un thérapeute, recommandé par l'assaut, nous aida à naviguer ces eaux troubles. L'amour queer est un acte de résistance, nous dit-il. Et nous y crûmes. Printemps venu. Notre manuscrit attira l'attention d'un éditeur indépendant, spécialisé en littérature engagée. C'est brut. Authentique, écrivit-il. Publiez-le. Le lancement eut lieu dans une librairie de Saint-Germain-des-Prés. Bondé d'amis et d'inconnus. Julien lut un extrait. Sa voix vibrante, ce cornu n'était pas une honte, mais une révélation. Les applaudissements fusèrent. Et dans la cohue, je l'embrassai. Victorieux. L'été nous emporta en escapade, un train pour la Côte d'Azur, où Nice nous accueillit avec ses plages azur et ses promenades nonchalantes. Louant un studio minuscule face à la mer, nous passâmes des jours paresseux, nus sur le balcon au lever du soleil, riant des voisins prudes. Regarde-nous, dit Julien un matin. Son corps doré par le soleil contre le mien. On a survécu. Je hochai la tête, traçant des cœurs sur sa peau avec un doigt. Ici, loin de Paris et de ses jugements, notre amour fleurissait, sauvage et pur. Mais le retour apporta un nouveau défi, l'échange à Berlin. La capitale allemande. Avec ses clubs techno et sa communauté queer flamboyante, nous ouvrait les bras. Pourtant, la séparation d'avec nos familles, même temporaire, pesa. Ma mère nous offrit un tableau, 2 silhouettes enlacées sous une tour Eiffel stylisée. Symbole de notre ancrage parisien. Pour vous rappeler d'où vous venez, dit-elle. Les yeux humides. À Berlin. Dans un appartement du Kreuzberg tatoué de street art, nous découvrîmes un monde où l'amour comme le nôtre était célébré. Au Christopher Street Day, nous défilâmes main dans la main. Bannière arc-en-ciel flottant. Et pour la première fois, Julien pleura de joie. Pas de douleur. C'est possible, me souffla-t-il au milieu de la parade. Un monde sans peur. Les nuits. Nous explorions les bars underground.
Dansant jusqu'à l'aube. Nos corps en sueur fusionnant sur la piste. Pourtant, la distance raviva des insécurités. Un soir, après une dispute futile sur un texto mal interprété, Julien confia « Et si tu me quittes pour quelqu'un de normal ?» Je le serrai fort, jamais. Tu es mon normal. Mon tout. Cette vulnérabilité nous lia plus profondément. Et nous écrivîmes une nouvelle chapitre pour notre livre, L'exil temporaire. Ou comment l'amour grandit dans l'absence. De retour à Paris en automne. La Sorbonne nous réaccueillit comme des héros repentis. Le proviseur partit. Un nouveau directeur. Ouvert d'esprit. Nous félicita pour notre courage citoyen. Nos notes s'envolèrent, Julien visait un master en littérature. Moi en philosophie. Les soirées études se muèrent en rituels tendres, café fumant. Pieds entrelacés sous la table. Rêve partagé. Noël approcha. Et avec lui, la réconciliation finale. Nous invitâmes les familles à un dîner chez nous, notre premier chez nous. Un studio exigu mais nôtre. Payé de job étudiant. La table ployée sous les plats, foie gras de ma mère. Bûche de Noël de la sœur de Julien. Les rires fusèrent. Timide d'abord. Puis franc. Le père de Julien leva son verre, à l'amour qui guérit les blessures. Et dans ce toast, je vis l'avenir, un mariage discret en mairie. Des voyages. Des enfants peut-être. Adoptés ou non. L'année nouvelle apporta des joies inattendues. Notre livre, Nu dans l'âme, devint un best-seller modeste mais influe. Traduit en allemand et anglais. Des lettres affluaient, votre histoire m'a sauvé, écrivait un ado de province. Julien et moi. Devenus conférenciers. Parlions dans les lycées. Brisant les tabous avec humour et émotion. L'amour n'est pas une ligne droite, disais-je. Mais un labyrinthe où l'on se trouve soi-même. Personnellement, nous grandissions. Julien, autrefois si impulsif, apprit la patience, moi. Le réservé, oser l'affirmation. Un week-end à Versailles. Dans les jardins symétriques. Nous échangeâmes des vœux informels sous un bosquet de rosiers, pour le meilleur et pour le pire. Dans la joie et dans la tourmente. Pas d'anneaux, mais des promesses gravées dans le cœur. Pourtant, la vie n'était pas un conte de fées. Une rechute de dépression frappa Julien au printemps. Déclenchée par un article malveillant dans un tabloïd conservateur, scandale gay à la Sorbonne, amitié ou perversion? Les nuits blanches revinrent. Et je veillais, lisant des passages de notre livre pour le ramener à la lumière. On a déjà gagné, lui rappelai-je. Avec thérapie et soutien. Il remonta. Plus résilient. Été. Nous partîmes en Bretagne. Chez des amis queer d'un ami. Les falaises battues par les vagues. Les crêpes salées. Les feux de camp où nous chantions des chansons françaises anciennes, tout cela nous régénéra. Là, sous un ciel étoilé, Julien me demanda en mariage. À genoux dans le sable, veux-tu m'épouser? Alex? Pas pour la société. Mais pour nous. Les larmes coulèrent, oui. 1000 fois oui. Le mariage fut intime, mairie du 4e. Témoin nos mères et sa sœur. Paris nous offrit un cadeau, un arc-en-ciel poste puis sur Notre-Dame en reconstruction. La réception. Dans un café du quartier. Déborda de toast et de danse. À l'amour transformateur, porta Julien. Et la foule acclama. Les années s'écoulèrent comme la Seine.
Fluide et imprévisible. À 25 ans. Nous étions diplômés. Julien enseignant en lycée. Moi journaliste freelance pour des mags engagés. Notre appartement s'agrandit, un balcon fleuri. Des étagères ployant sous les livres. Les routines devinrent nos ancres, brunch dominical au marché d'Aligre. Promenade vespérale rive gauche. Mais l'aventure à plat. Un job me mena à New York pour 6 mois, Julien me rejoignit pour les vacances. Et la grosse pomme. Avec son chaos cosmopolite. Nous émerveilla. Stonewall. Chelsea. Les rooftop parties où tout cela nous rappela nos racines rebelles. Paris nous manque, avoua-t-il un soir. Skyline scintillant. Mais le monde est grand. De retour, nous adoptâmes un chat errant. Prénommé Camus. Qui ronronnait entre nous comme un gardien de secret. Un défi surgit, infertilité émotionnelle post-trauma. Nous envisageâmes l'adoption. Naviguant les bureaucraties françaises. Des mois d'attente. De doute, serons-nous assez? Mais quand arriva Léo? Un garçon de 7 ans aux yeux sombres et au passé brisé par un foyer dysfonctionnel. Notre famille s'agrandit. Ses premiers papas, un pour chacun, furent des baumes sur nos cicatrices. Éduquer Léo fut une leçon d'humilité. Il posa des questions sur pourquoi vous êtes deux papas. Et nous répondîmes avec honnêteté. Lisant Oliver Button à Sissi pour normaliser. Les sorties scolaires devinrent des champs de mine bienveillants. Mais Léo, fier, nous défendait, mais papa s'aime. Et c'est cool. À 30 ans. Notre deuxième livre sorti, De l'amitié à l'éternité. Un guide pour couples queer. Succès retentissant. Tournée littéraire en Europe. En Italie. À Rome. Nous revivions notre lune de miel. Gelato à la main. Colisée en toile de fond. Ce moment nu, dit Julien, était notre genèse. Je ris, et quelle genèse! La maturité apporta des réflexions profondes. Julien. Face à un burn-out professionnel. Prit une année sabbatique pour écrire un roman solo, une fiction inspirée de notre histoire. Où deux amants défient un pari dystopique homophobe. Moi. Je couvris des manifs climatiques. Liant écologie et droits humains. L'amour pour la planète commence par l'amour pour autrui, écrivais-je. Vieillissant. Nos corps changèrent, rides au coin des yeux. Cheveux grisonnants pour Julien. Mais l'intimité s'approfondit. Nos caresses plus lentes. Plus savantes. Anniversaire marquait des rituels, dîner aux chandelles. Relecture de nos lettres d'amour anciennes. Un cancer frappa ma mère. Nous unissant dans la maladie. Julien veilla à son chevet comme un fils. Et elle partit paisiblement. Léguant sa galerie. Nous en fîmes un centre culturel queer. Exposant des artistes marginalisés. Son esprit veillait. Avec Léo adolescent. Les tempêtes familiales revinrent, coming out à 16 ans. Premiers amours compliqués. Nous guidions avec sagesse, l'authenticité est ta plus grande force. Fier. Il nous remercia, vous m'avez montré comment aimer sans peur. À 40 ans. Nous achetâmes une maison en Normandie. Refuge pour week-end. Là. Sous les pommiers. Nous rêvions de retraite, vigne. Écriture. Voyage. On a transformé la honte en héritage, dit Julien un soir. Feu de cheminée crépitant. Les décennies filèrent. Tissées de joie et de deuil. Léo épousa son partenaire.
Une cérémonie arc-en-ciel où nous pleurâmes de fierté. Petits enfants arrivèrent, apportant un chaos délicieux. Julien et moi. Grand-père tendre. Contions notre histoire comme une fable, il était une fois deux amis nus dans un dortoir. Santé fragile. Julien subit une opération cardiaque, je veillais. Priant un athéisme fervent. Il s'en sortit. Plus amoureux, chaque battement est pour toi. Voyage ralentir, Provence. Toscane. Souvenir gravé. À 60 ans. Notre troisième livre, Mémoire complète. Lancement à la Sorbonne. Salle comble. Ce moment conclut-je. Nous a tout transformé. Merci. Julien. Applaudissements tonitruants. Baiser sous les flashs. Vieillesse nous trouva complices, promenade lente au Luxembourg. Thé à la menthe. Rire sur nos jeunesses folles. Pas de regret, demanda-t-il un automne. Aucun. Toi. Seulement de ne pas t'avoir venu plus tôt. Hiver final. Dans notre maison normande. Neige dehors comme ce soir fatidique. Julien s'affaiblit. Pneumonie traîtresse. À son chevet. Je lus notre premier chapitre. Voix chevrotante. Tu m'as vu nu, murmura-t-il. Et tu m'as aimé entier. Toujours, répondis-je. L'embrassant. Il partit au lever du soleil. Paisible. Deuil me submergea. Mais son legs perdura, livre. Centre culturel. Famille aimante. Seul. Je oh non. Nous avions gagné. Pourtant. Dans mes rêves. Il danse encore. Nu et libre. Notre amour. Éternel. Transforme encore des vies. Et dans ce legs. Je vis notre fin, pas une clôture. Mais un horizon infini.